Malangpuson nga nagbuhat hin bloodletting activity ang lokal nga pamunan hin Rhu Quinapondan ipinaagan Rural Health Unit. Hapag isumpay hin Philippine Red Cross Eastern Samar Chapter hadto ng kalabay nga simana. Di nagkarusa ton mga volunteer donors, healthcare workers ngan community partners hapag patuman hiniusa nga panuyo. An makagdugtong hin kinabuhi pinaagan ang sabi nga blood donation drive. Ana sabi nga aktibidad inanunuyo nga mapakusog iton blood supply nga kinahanglan han mga pasyente nga manginahanglan hin blood transfusions durante hito ng medical emergencies, surgeries nga iba pa critical kondisyon panlawas. Ang mga donors sinakatagamtam naman hin libre nga snacks, lunch, groceries ngan health checkups durante ng aktibidad. Adun mga nakolekta nga blood bags sinigpapailaram hin screening para masiguro nga talwas ini para hiton mga pasyente nga magakarawat. Din kataliwan hiton screening inigdidistribuer naman ini hamagkalain-lain nga blood banks para ang mga pasyente nga manginahanglan. Ano sabi nga higayon in makakaghatag paglaom nga suporta nga mga individual nga kinabuhin madepende ha timely access hin talwas nga dugo. Ini nga aktibidad ni subay hito Republic Act 7719 nga mas kilala nga National Blood Services Act of 1994. Nagduduso voluntaryo nga pagdonar hiton dugo agud makaghatag hin sufficiente ngan malinis nga supply hin dugo ngan ma-regulate ang mga blood banks. Impormasyon na hikay pinaagyan Rhu Quinapondan para Bagong Pilipinas, Dayan Camplon, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.